Vise-Ministru Interiór hamutuk ho Komandante Jerál realiza enkontru kona-ba komandante eskuadra no unidade sira ba preparasaun seguransa ba serimónia restaurasaun 20 de Maio tinan 2022 no pose ba Prezidente Repúblika períodu 2022 to'o 2027. Enkontru entre Ministériu Interiór no Polísia Nasionál Timor-Leste kona-ba preparasaun seguransa ba serimónia restaurasaun independénsia 20 de Maio tinan ida-ne'e realiza iha Suai Room, Timor Plaza, Dili, kinta-feira semana ne'e. Komandante Jerál PNTL Komisáriu Faustino da Costa informa, objetivu enkontru ne'e atu aprezenta ba komandu sira hodi akompaña no halo tarefas kolokasaun ba membru sira atu asegura eventu importante ne'e. Objetivu de hoje aprezenta ba komandu sira para sira bele akompaña, depois halo ninia, kria ninia tarefas kolokasaun de saida maka órgaun diretiva no komandu operasaun sai. I aproveita mós oportunidade ne'e, ita ohin konvida señór Vise-Ministru para bele akompaña kona-ba PNTL, oinsá para ninia planu, oinsá atu halo seguransa ba iha eventu rua ne'e, tantu iha investidura ninian, tantu mós ba restaurasaun da independénsia ninian. Planu ida-ne'e mak ohin atu. Entretantu, Vise-Ministru Interiór António Armindo reforsa, Ministériu sei apoiu transporte másimu ba PNTL hodi asegura eventu ne'e ho di'ak. Ministériu sei apoiu másimu ba iha PNTL. Tanba PNTL ne'e hanesan ida ne'ebé importante loos para atu asegura ita-nia seguransa liuliu ba eventu de 19 ho 20 de Maio. Transporte ba iha. Sin, transporte, hanesan imi hatene iha, PNTL iha ona akordu ho ita-nia kompañia ne'ebé maka foin daudaun sira aluga kareta para atu distribui ba munisípiu sira. Além de Estadu nia kareta ne'ebé maka sira foin daudaun fó, Ministériu mós ho komandu iha mós aluga tan kareta fó ba polísia. I depois foin daudaun ne'e, husi Ministériu mós fó apoiu tan kareta 10 extra para atu nune'e sira bele apoiu sira-nia servisu durante semana ida, durante loron rua ne'ebé maka importante loos. Enkuantu kona-ba liña koordenasaun entre Ministériu Interiór no Ministériu Negósiu Estranjeiru, nia dehan, Ministériu Interiór kontinua koordena hodi hatene bainaka estranjeiru sira, atualmente bainaka importante kuaze na'in neen mak iha ona lista. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.